Фейсбукте бұрын соңды блокировкаға түсіп көрдіңіз бе? Егер блокқа түсіп көрмесеңіз, онда бұл өте жақсы. Егер де жарнама жасап жүрген болсаңыз, онда әйтеуір бір күні блокқа түсіп қалу деген қауіп бар. Блокқа түсіп қалудың қаупі ол өте жоғары. Сондықтан да міндетті түрде Фейсбукта және Инстаграмда жарнама берген кезде блокқа түспеудің жолдарын сіз білуіңіз керек. Егер де осы жайлы толығырақ ақпарат алғыңыз келсе, сенбі күні өтетін онлайн интенсивке жазылыңыз. Онлайн интенсивте блокқа түспеудің жолдарын қарастыратын боламыз. Осы видеоның астына өз нөміріңізді қалдырыңыз, біз сізге толық ақпарат береміз.